Nasaba makkeda tu siddi riwayat hadis makkeda, "Inna fil jasadi, inna sholata fid din kamaudhi'ir ra'si minal jasadi." Onronna sempajangnge ri lalenna agamae padai onronna ulue ri lalenna watakkalewe. Saya ulangi, onronna sempajangnge ri lalenna agamae padaki onronna ulue ri lalenna watakkaleta. Oh, Bapak, penting ka iyaro ulue? Tongemmo iyaro ulue, penting. Weh, Bu, penting ka iyaro ulunna lakketta? Penting. Penting. Iya. Magi to cawa. Tetap salah paham. Iya. Ini adalah Ustaz Hermanto Aras. Untuk memanfaatkan waktu yang ada, sekarang sudah menunjukkan jam pukul 8 lewat 15. Waktu dan tempat kami persilakan kepada beliau. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika alladzina laisa lahum fil akhirah illan nar wa habita ma sana'u fiha wa batilum ma kanu ya'malun. Wa qala aidan, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa aku minas solihin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu bab kullun nas dakhiluha. Sadaqallahul azim. Sidang jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Inilah ungkapan pappakainge'na Puang Allah Ta'ala lao ri tujunna atanna, terkhusus idi to mateppe'e. Aga iyaro pappakainge'na Puang Allah Ta'ala? Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Pappamalebbikeng silessureng engka hadir. Narape Puang Allah Ta'ala iko atakku narekko nakennako siddi musibah paccoba, apalagi yang namanya musibah kematian, Dipahang tu madeceng makkeda musibah kematian salah satu musibah besar. Matane itiwi idi rupa tauwe. Sehingga alena Puang Allah Ta'ala napahang kemampuanna iyaro atanna, maka dia napagguruki iyaro siddi baca-baca. Paui makkada inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Palaisui akki Puang Allah Ta'ala, palaisukku iya. Kenapa? Ya ku de mupalaisui weddiko tu stres. Ya. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa innalillah ini menjadi sebuah obat yang sangat luar biasa untuk idi to mateppe'e? Ya kuloki palari jokkai akki maknana, apa makna di balik kata innalillah wa inna ilaihi raji'un ini? Inna lillah. Majeppunnaki ikkeng maneng mai, pole manengki Puang Allah Ta'ala. Wa inna ilaihi raji'un. Pada akhirnya kita semua akan kembali kepada Allah. Ya. Kalau kita mau memaknai ini, memang idi rupa tauwe poleki Puang Allah Ta'ala, bahkan apa yang kita miliki hari ini, engka matatta dipake makkita, engka ajeta dipake jokka, engka jaritta. Semua anggota tubuh kita ini adalah miliknya Allah. Ini hanya hak pakai saja untuk kita. Ipake bawang ini. Bukan hak milik kita, tapi hanya semacam hak pakai saja. Ketika Allah ingin mengambilnya, loni mala iyaro taro-tarona Puang Allah Ta'ala, iyaro napinrengekki, maka kita mau apa? Ya. Tidak ada hak kita untuk menolak, maka memang napinrengekki Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, maladde'ni bawang palesu ke Puang Allah Ta'ala, eh Puang, anummu memang tu, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, loko male alani era. Maka ini kata innalillah menjadi obat untuk kita supaya cedde ta cedde, sedikit demi sedikit kita bisa menerima dengan sabar cobaan, musibah yang engka nawerekki Puang Allah. Maka memang tu biasa iyaro, kematian itu sebenarnya adalah kebutuhan kita. Sebenarnya iyaro amatengnge idi metto butuh. Oh Ibu, oh Ibu, butuh nggak kita mati? Hah? Iku itu tappa-tappa namana sabanna metau maneng mate. Oh Ibu, de toto metau mate? Demoa. Iya. Tongeng moro? Iya. Iya. Apalagi wita Pak Jilbae mega pada-padanna ya. Ya, mata rumana wita. Iya. Iya. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita butuh yang namanya mati. Dan itu kematian memang kebutuhan kita. Kenapa? Setiap manusia lo manengngi tama surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Lo manyameng-nyameng. Tapi hari ini kan metau mopi to. Ya. Karena inilah bagaimana dunia ini. Napakabiling-pilingki sabatta awe cessele lino. Dan inilah kali kedua kita napakabiling-pilingki yasengnge kehidupan. Kapan itu yang pertama? Wettunna natampuki emma'ta tomatoatta. Ketika kita di dalam rahim ibu, ketika sampai 9 bulan, ipessuni nanae naterri maneng katerri. Salah satu penyebab nasengnge iyaro anre gurutta, salah satu penyebab nanagi naterri iyaro nanae. Selain iyaro engkai maddenne ileppe jancinna Puang Allah Ta'ala, Ternyata salah satu penyebabnya nasaba de namelo sale onronna. Magai? Mana kasi na upoji laddenna ya kue? Tidak ada lagi menurut dia, tidak ada lagi tempat yang paling istimewa, yang paling baik selain rahim ibunya. Magai? Degaga ijama to manre. Toh? Apa yang dimakan orang tua itu tonaro. Tidak perlu kita kerja sebagai pegawai, tidak perlu kita bertani, tidak perlu kita berkebun, tidak perlu kita menjadi guru. Agi nanre emmata, ya tonaro yanre. Tinro bawang naipegau. Coba. Sehingga apa? Napuji ladde ini. Tapi mau tidak mau, takdir Allah musti bessuki. Sehingga inaro natarima battalangi, manengka tarinna. Sisenna mile matanna. Nita lino, ih, makessing pale lino. Baru melihat dunia, wih, luanna pale lino. Kuronrokku iyaro, cipi pa. Ega pa pale taneng-taneng, ega pale pernak-pernik, kuro iya we sino pa. Makanan di situ sangi banda bawanre. Pa emmana pakkanre banda. Ternyata ega ada pale rupanna beppa he. Wah, nampa ni makkeda, wah, makessing pale lino. Pada akhirnya cintanya kepada dunia, hubbud dunia, oh, talliwe-liwe sia. Desi nalo sale lino. Padahal makkeda Puang Allah Ta'ala, "Walal akhiratu khairul laka minal ula." Kehidupan akhirat jauh lebih indah, jauh lebih baik daripada kehidupan duniawi. Sikalicce mi lino. Dibandingkan dengan kehidupan akhirat, kata Allah, degaga dapi-dapina yasengnge lino. Kenapa? Ku lino de engka mopa kareso. Ko tolo manre lopa makkareso. Ye ku ahera matti ku surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Mette bawa tia makkeda, macinna kasi sedding manre sokko pipi. Tappa kamani ku yang lota kasi. Aro. Suruga iye. Macinna sika sedding manre peppe asenna ro, otti ro. Malleppangi asenna ro. Sanggara peppe, waso ti peppe. Sanggara peppe. Da paccobe-cobe na mappaku, tappa silaloneng ka. Hi. Kessippa ku suruga yonroi. Yekku lino makkaresofi, mattajeng tofi, mage ku to mattaneng otti. Metta ditajeng. Dega cerilla. Ku cara na cerilla, apa na waktu no mattaneng. Ena camme jullu. Cerilla memang tutti. Belum bersih. Jokka di mattaneng, tidak ya, cerilla mana. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu. Jadi engka kareso. Iya. Bahkan ku lino, iye mato nyameng, iye mato lasa. Hari ini nyameng pa yanre nasu manu e, engka mato nasewa wettu. Degaga, mantaji lasa di sisita. Toh? Wettutta malolo, umur-umur 20 tahun, yekku ulu bembe. Wah, saleka mai. Tapi makkukkue ta, biasa mopi ga barani manre ulu bembe. Alhamdulillah. Biasa mopi manre otakna ta. Alhamdulillah. Engka to metauni. Soroni, wah, metauni. Magai wedding mantaji lasa di sesena. Jadi, iya mato nyameng, iya mato lasa. Pada iya makkukkue tetto karo, manyameng-nyameng mopo seddi. Iya. Engka mato na sewettu meni-meni ke depan itu. Ah, cauka. Loka situdang. Tudang siki tu metta, cau siki tudang, lo siki leu. Leuki metta cau tokki. losiki moto. Ah, itulah dunia. Degaga mannennungeng iyaro lunra'na, degaga mannennungeng iyaro nyamenna. Semuanya serba sementara. Tapi ko akhiratna Puang Allah Ta'ala, khalidina fiha abada. Mannennungeng. Iya. Tapi magai, metau siki sele lino, iyaro denre, pada to denre ranna rahimna ibu, me denre sele li, rahimna indo, sisenna dita, lino, puah, ikasiba, makku masidi makku kue. Ita lino maneng kakessi, boh, pernak-perniknya man kana yuridul hayata dunya wa zinataha, pernak-perniknya, maneng kakessi napa, poh, sabatta je, cesa lino. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Ye, ku engka malaika'na Puang Allah Ta'ala diutusu nataneki dengan ibu siapa? Ya, ku teppusanna tete biasa malampe umur. Ibu si. Hah? Oh, Ibu Lumu ya? Lumu. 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 Ibu Lumu. Ya. Ye, ku kira-kira engka malaika'na Puang Allah Ta'ala, kada Ibu Lumu. Loppo, loppiga monro. Parippung, iyarega loningga mangolo ku Puang Allah Ta'ala, agi pide Puang. Hah? Awe, ku ita cawa-cawana kada lomo pamoro marippung, Ustaz. Iya, bahasa namana rikkadan nawita yai 11 12 manu. Iya. Iya. Padahal jelas-jelas Allah makkeda, "Walal akhiratu khairul laka minal ula." Nah, Puang Allah Ta'ala makkeda. Iya. Kenapa? Depa to boleh, koro yang dirasaka to, ih, makessing to. Makanya Nabi ketika dikasih pilihan oleh malaikat, itu Nabitta tu mani cabut nyawana, rela mani Nabitta makkeda. Pak makkeda itu Puang Allah Ta'ala, Israil, malaikat maut, yekku depa namacenning atinna kucabut nyawana taripojikku Muhammad jasana. Ja. Makanya iyaro rela mani Nabitta makkeda mani assellengekka ku atakku Muhammad. Tegi iyaro mupoji monro ku tulino tu, iyarega siruntu puammu. Makkeda Nabitta, "Weloka tu siruntu puakku." Kenapa dia memilih itu? Makkeda anre gurutta, nasaba purani narasakang wettunna mammiraja assiruntukenna ata sibawa puanna. Na denaga lunra nyameng sangadinna assiruntukenna ate sibawa puanna. Makanya Rasulullah ketika ditawarkan, apa dia pilih? Ingin segera ketemu dengan Allah. Oh, Ibu. Nidi. Loto. Loto ni kasi runtu Puang Allah Ta'ala. Awi cemo. Bateku palece-palece widepa na melo. Oh, jamaah dimuliakan. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah. Jadi inilah kita digoda oleh kehidupan dunia ini, sehingga kita merasa dunia ini adalah segalanya, is everything. Segalanya. Padahal, wah, cappa-cappa kanukunna bawang. Iya. Pole ku akhiratna Puang Allah Ta'ala, ri tujunna to mateppe'e. Tapi, engka tapinna. Aga iyaro to engkae, "Wal asri innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa amilus shalihat." Iyaro sara'na, kuloki manyameng-nyameng mato koro. Sara'na, amanu, engka pateppe toddotta ri lalenna atitta. Wa amilus shalihat, mebbu amala madeceng, to massempajang. Oh, Ibu. Pada massempajang maki denrero. Metto na makessing jilbab, taraja to massempajang issa to jokko mai. Makkeda cina pi. Sisenna lesu, dega nallupai ni matinro ni. Subuh mani lo massempajang subuh. Depa seddi pura massempajang issa. Kenapa selalu ditunda? Itu sempajang ditunda, engka tu nasi wettu matu itu. Yallupai. Iya. Ibu. Ditto massempajang muki to? Magi na cedde mi mette. Digaro, diga cedde mi mette. Iya. Iya. Soal sempajang ki, Bu. Iya. Degaga angke-angketa riolona Puang Allah Taala ku de pigau yasengnge sempajang. Iya. Degaga angke-angkena, oh, Bapak. Bapak. Pada massempajang moki ga? Alhamdulillah. Dega angke-angkena idi ataiwe ku de na ipasuju ku linrota Puang Allah Taala. Degaga. Labeki. Magai nasaba makkeda tu siddi riwayat hadis makkeda, "Inna fil jasadi, inna sholata fid din kamaudi'ir ra'si minal jasadi." Onronna sempajangnge ri lalenna agamae, padai onronna ulue ri lalenna watakkalewe. Saya ulangi, onronna sempajangnge ri lalenna agamae, padaki onronna ulue ri lalenna watakkaleta. Oh, Bapak, penting ka iyaro ulue? Tongemmo iyaro ulue, penting. Oh, Ibu, penting ka iyaro ulunna lakketta? Penting. Penting. Iya. Magi to cawa. Tetap salah paham. Iya. Iya. Kepala itu penting, nasaba ku dega ulu, dega aga. Urane lo mattole dega ulunna lo ko maga. Iya. Kalau ada orang tidak ada tangannya, biasa noki mita. Biasa ki ya si duppa, biasa ki si tinro jokka. To dega jari. Biasa mua. Biasa engka tau sitinroki, bahkan siruntuki ku seddena lampu merah, engka kasi ko to dega jena. Kama toki ma motoro kuro kasi tau dega jena. Biasa to dipampe-pampere kasi dui. Tapi coba gare to engka dega ulunna. Berpapasanki, tappa kita. Tega ulutta, Andi, ah. Degaga, wuh, kakkoro bolane, pulari kurahui. Magi naso. Dena nisseng kamu aja nai. Dega, nasare motoro na lari. Mapperi-peri lari. Lari. Wuh, tikka bari kurahu cappa ana rulana makana. Maga ko nasu. De mettona disappa. Alengi naseng wae, alengi wae. Ipenunni wae masero. Poso. Maga ko naseng. Setang. Makkeda mettona ni setang. De mettona nakkeda engka to kuro de gaulunna uruntu. De mettona nakkeda setang. Jadi kuto de gaulunna aga senna? Setang. Na makkeda Nabitta, nigi-nigi to de nassempajang, pada tu to de gaulunna. Yekko de gaulunna aga sapa tenre? Pertanyaanna, engkaga setang tama suruga? Hah? Engkaga setang tama suruga? Degaga. Yang masuk surga itu adalah manusia, namo tau sipolo-polo mo. Yang penting tau. Makanya sempajakki. De wedding mancaji alasan makkeda, "We, Ustaz, de nakasi tettong." Manengka je, leu anu ki, tudangki. Ustaz, de ulle tudangnge. Leuki. De ulle leue, Ustaz. Ya, anu bale. Mati bawang aku tu. Nasedia ulle manu parengngaratta bisa. Salat itu hanya sekedar perintah dalam hati saja, makkeda, Yangga nilai kada tetto sika. Rokok sika. Para anutta mani bawang. Jadi boleh, jadi itu sempajangnge galaleng. Makkeda ya, yassalai itu sempajangnge. Dan tidak boleh dititip. Kada makna de tu sempa matu ne sepole galung. Kuma sempajang loro te pagenneke patuju bawang aku tu. De na wedding mappakkuro karena ini adalah salat individu. Masing-masing nanti dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Nah, tapi idi urane liwe rajinna. Namu maga passempajatta, yang ku engka beneta de nassempajang na de nengka iperhatikangngi. Idi saritu. Ri Bapak? Oh, Bapak. Yang ku de nassempajang beneta. Passa-passai. Kuparellui babba-babbai inge. Makna sempajani makna. Iya. Yekku 2 bulan di 3 bulan disuro massempajang de nalo selle bawang. Ku de nalo iselle tambai bawang ni. Magai, nagetteki tu tama matu neraka. Alena de nassempai, dipanrasa to mage nasaba bateta mane. Tapi kuto parimpung, insyaallah. Kuita manengi tappa-tappana de aga. Alhamdulillah. Wajah-wajah pura maneng kenna jenne rupanna. Wajah-wajah tidak berdosa semua. Masya Allah. Iya, iya. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi, sempajaki apapun aktivitas kita, sesibuk apapun kita, sempatkan. Ustaz, terlambat nak. Pesan ni. Ku terlambat ko taro, dia tu kongkah. Pak de to ni attungka. Iya mi ku yattungka wi ya. Mak, massalawa ni. Nasai depa na bang. Nasai mak bang ni nasai. Mettetta ku batu. Kurang pa nasai, kurang pa nasai depa na kamu. Taro depa nasai daun ron. Sisenna kama nasa taro nama sebbo matu. Metta, metta nasa. Mai. De na tirapi nasa kuna bola. De na najokka masiji. Magai, manontong si. Lesu maneng passempajangnge. La, de nasedding alena ti manontong, manontong. Tappa massalawa sissai. Salatu wassalamu alaihi. Aga ero sempajangnge, ah! Oh, nampi mappari-pari mala jenne. Wah, nalari ammana runna. Majenne. Gaga. Padahal ini wudu aja lalo tamabbali-bali majjenne. Kenapa? Wudu itu yang menentukan sholat sah tidaknya itu. Aku jenne tak tu. Uku bicara na wedding makessi parengeratta ku to massempajang, na jenne tak lagi dari sah. Biasa tu engka to majjenne, apalagi tu makkunrai kasi kabuwonna ga kasi de ga mapake. Ada, wih, ada iya. Rupanna wajah mapak bawang. Pak Mang, benda he. Yekku mappakkuro jennetta, dena satu sempajangnge. Mage wajah harus kena semua. Yang disebut dengan wajah ya. Canya banyak, iya, mana he? Wajah sewajah he. Duccili he. Tama mana desa duccili ni? Tapi de to gawe ta. Makessing maneng jenne, Pak, mapaccing maneng tappa. Alhamdulillah. Jadi sholatlah. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, Bapak Ibu sekalian, من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. من كان, nigi-nigi sappai lellungngi lino, sibawa belo-belona. Makkeda Puang Allah Ta'ala, de' tenna walemmu maneng. De' uparogiko. Makanya idi tu tau mateppe de' naweddikki mangempuru. De' naweddikki berpikir yang tidak-tidak. Allah tidak adil terhadap saya. Magai aga ro bali bolaku liwe' kuttu. De' nakkeda sempajang ro kafa, namu jumana de' to, tapi maneng ka dalle'na, buah. Menre dalle'na cina-cina untuk tattamba si tokona. Lima ni tokona ku kotae, marua, we Puang, de' nadele Puang, iya, matinulu ka la masijie, we kasi'na e, tokoke ro sedie, biasa ki cakkaru dunia papagallinna. Aro. De' naweddikki mangempuru makkoro maneng, makkeda to Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi lellungi warekko. Tapi ingat kata Allah, "Ulaika alladzina laisa lahum fil akhirah illan nar," kata Allah. To mappakkoro. Iyaro tinalellu balinona, pole sempajangnge, pole jumae. Nekia de' na nengngarangngi narengngarang, de' napegau'i, de' nalaksanakangngi. Maka Puang Allah Ta'ala to mappakkuro, de'to siga matu bagianna ku ahera, sangadinna naraka bawang. Jadi engka cappa'na iyatu, aja mo to mangeppu. Pa iyatu to mateppe'e, ono napojitta Puang Allah Ta'ala itu, dia, Allah memberikan rezeki kepada kita sesuai dengan kebutuhan kita. Magi nakke toriwi, narekki Puang Allah Ta'ala mega na to takkalupa. Mega tu sejarah to. Agaro Sa'labah. Sahabatna Nabitta. Sa'labah itu termasuk sahabat yang rajin salat berjamaah. Wah, nakka. Tapi kasi-asi kasi. Ono kasi-asinna iyaro lipa'na rekengnge napake, nadduangi benena. Jadi ku pura massempajang purana, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Cini tu medde. Kasi wettu yakkeda ko Nabitta, "Magi ko Sa'labah? Purana ta mabbere selleng lalarimu tu, tudang-tudang mako nasekka kasi. Iyehe lipa'ku e upakewe, iyehe sarungnge, pakeakku e lotto napake beneku massempajang." Kasi-asi pa. Anu senna paripune to to mappakkuro. Di biasa mi engka urane, iyapa naseddi lipa'na ku tengnga benni siba benena. Wah, manyameng metto rita. Tasseddi lipa'na due. Apa Sa'labah? Seddi lipa'na due lo massempajang. Aro. Pada akhirnya makkedai, engkana sewettu napassa-passa Nabitta, "Ya Rasul, ello doangaka kasi." Ello doangika supaya engka to ero mende-ende dalek. Makkeda Nabitta, "Makessinna makkutu anu Sa'labah, pa matinulu ko lo masiji e. Nammani matu narekko dalle Puang Allah Ta'ala, dena mulokko masiji e sebah. Yekko engka matu dalle ko ya Rasul, sogi tona neta dan kututtuka wa masiji e." Sisenna yalengngi bembe. Bembe sipasang. Mappammula memmana, memmana. Wah, mega na bembena, mammulani terlambat, Sa'labah massempajang. Mammulani massebbo. Iya. Pada mega bembena, biasa cappa sempajang ni bawa na narapi. Lama-lama pada mega bembena, deni ga ku masiji. Deni ga lo massempajang. Wo pada mega bembena. Ai, nasare kampona. Makanya Nabitta, tegi salah maseng. Maddappal si manu malaikat dapureng mage. Mega ladda na bembena ya Rasul, dena ganrena jadi lecce kampong guru. Nasubba jokkona Abu Bakar, jokkona melloi. Mega nakana tu wedding napassu sekkena, mega ladda tu bembena Sa'labah. Sisenna jokka Pangulutta Abu Bakar, ya Rasul, ya Sa'labah sellenna Nabitta. Naseng iya bagangare, naseng, mega na tu bembetta, tapassuni sekkena si. Mateku sompereng. Wallekka dapureka tappa losi pessu sesa. makkeda malo. Tega, tega. Padahal dena wettunna kasi-asi sembah. Gangkana makkeda Abu Bakar, mangolo ko Nabitta, makkeda Nabitta, magani lo mapassu nasa dena lo. Makkeda Nabitta, celaka la Sa'labah. Makkurana makkeda celaka Sa'labah. Wau, makkalasa-lasa mabembe'na. Mate taccidi-cidi nalareng cappu. Pada akhirnya Sa'labah dihinakan oleh Allah menjadi miskin semiskin-miskinnya. Tega ri. Jamaah dimuliakan oleh Allah, termasuk kan Qarun, to kasi-asi tu Qarun. Massahabat Nabi Musa. Makkeda benena, "Wahai suamiku, pada saja te Musa nello doangiko. Magi kasi-asi biasa dua tellung esso de nanre. Isanna yello doangi ku anu Nabi Musa, pada akhirnya menre dallena de ga nasakkana Nabi Musa." Matempuni. Nah, makanya iyatu ku nanuki Puang Allah Ta'ala, makkeda depa tappa menre dalletta aja matu mannawa-nawa maja, magi najagaki tu Puang Allah Ta'ala. Bisa saja seperti itu. Engka tu matu kutu manutoni, naletoni Puang Allah Ta'ala. Iya ku makessing toni to dota, bisa kada loni diare. Pada tolona anak sikola, kuti mello na anakta ri beccu makkedallingenna moto na anak SD atau anak TK. Ja. Tapi ku malopponi matu mita toni makkeda, "Oh, manuni, manuni." Ellingenni. Besar sudah dewasa, belikan. Dena tu nakkasolang. Iko nak beccu mopo lellingeng motoro, mata-mata jolo. Masolang itu. Kenapa? Itu juga Allah cara mencintai kita, Bapak Ibu sekalian. Yang terakhir adalah alena almarhumah ibunda kita, Ibu Hajjah Rosdiana binti Haji Lambuto, mabbicara-bicara ka denre alena putra dari beliau, makkeda 20 naseng seddi uleng ustaz, wanu kasi tomatoe, makkeda ka idi na toto mopo Puang. Ya. Suruga na tu. Ya. Jana mo bela sappa suruga idi nanae, nakko tomatoatta tu surugata tu nanae tu tomatoatta. Maneng kabelana lo sappa suruga nakko bolamu tu. Pole massikola, naseng alena, sikola agama, lesu bolana, newa tomatoanna, hi? Ayaseng. Magi musappa paddissengeng agama supaya mupahangi agamae, mupegau'i passurunna Puang Allah Ta'ala, mutama suruga. Na surugamu tu mewa. Karo. Alhamdulillah, alena tomatoakki luar biasa. Ditinggalkan nanti asalnya jama-jamanna kasi corona tama ri Bone khusus untuk menjaga orang tuanya. Sungguh beruntung orang tua yang punya anak seperti itu. Dia namanya mapakku. Tacciddi-ciddi ku ke seppulo dua tellu itu pappada alena beliau. Pitu ai. Sisoro-soro nasa iko si malam, iko malam mak. Padahal pitu anakna. Bateni passikola, sisenna maloppo maneng berhasil. Dua lice kasi indo'na sibawa bapakna. Dega lo, dega lo paddibolai. Sisoro-soro nasa iko malam mak. Iko dolo bapak. Dega lo malam. Maka de napahangi agamae. Ya ku mappahang agamae maka de nasuruga ji. Nasuruga ta iya. Inilah jalan khusus. Aja nasengngete jalan tol ya, aga sana. Jalan tol menuju surga itu orang tua kita. Ya tosi di makkunrai jalan tol masuk surga itu suami kita. Maka aja muare-are lakketta. Aja munoko lakketta. Ya to kan biasa timbang belakki. Iya, magello ma. Tapi getto-getto ni urane ti mape kiri-kiri. Jadi, iya. Oh iya. Dia tanaccakki macam nanti mape kiri-kiri tu. Mitani matekko, de napaja maddempilung, mane. Waseng iya ku matekkoki. Esa-esa no cedde pa mage, dosa siki tu. Di Bapak? Di Bapak? Iko matekko beneta teppai passudi cella'e tallima. Nappai papi manahe matekko tongekki tu. Tappa capu-capui witina menre. Ujaccella, tappa makkeda ti bapa. Au, tappa nalbe maneng takkona. Hei. Iya. Hei. Engka tu mappakere-kere. Lo manre manyameng-nyameng tapi makuttu pessungi. Gajinna kamana taro ku. Natappi sajinna. Ih, mana keurare mappakoro? Wedding. Kenapa? Kurang barakka tu waramparangnge, yekku de distor yolo ko makkunrai, pakajojo moi. Pakajojo tu makkunrai mabbarakka tu due. Ku purani nakajojo, alani memeng. Nakkeda we lo. Arengngi naparakei. Alengngi naparakei. Magi mabbarakka. Kenapa? Makkeda tu agamae, memang uang laki-laki duina urane, duina to tu makkunraie. Duina makkunraie, duina mato. Cocok di, Bu? Cocok. Cocok. Saya ulangi. Duina urane, duina to makkunraie. Duina makkunraie, duina mato. Cocok ni ro? Oh, Bapak. Cocok ni ro? Iya. Pasenna agama mappakoro, makanya yekko engka lakkai makeddi masekke marekke, napappalaloki agamata idi makkunrai de namarigaga yennau dina lakkaitta. Ennoi. Tapi, engka tapinna. Engka dulu jadi sedih mana titik. Dia mana titik. Tapi yang cukup untuk hari itu untuk dibelanja. Pasukku memenni, iyatu daster tak kafe-kafe pacak kue. Kue. Sielleni magatti. Allini bale maloppo, ipolo-polo, ipaserre, itunu-tunu, inasui, itongkoi, lolo, asenna cobe-cobe sibawa kaju-kaju. Ollini lakketta iyaro makuttue. Oh, bapakna. Oh, tono kuttu. Ono manre tu. Motoni anu sa, natimpani lombo. Tappa bebbe metto lino. Anre patu. Kada makna. Wah, nabulalu turu metto busena mare. Wah, natappa soro sanre, narunggu jajunna. Hah. Mana ke mana ini tata tu sibola napanno anreku mappake masipa to seddi. Iwa lunrana. Makkeda ba, lunra memang tu bapakna, Pak, diennau. Ya sampai tu tu malunra ku yenno gaga. Iya. Jadi, de marigaga, tapi yekku mabessa lakketta de nawedding budi. De nawedding. Idi hammalengngi mangka we kura-kura sidina lakkekku. Tambe-tambe kono. Supaya niga namissengi mabbettu ba motor. To, mabbettu ba motor. Aja tosi nidi ti kafese. Jadi to agana terungi lakke de tina isi, isi engka isina kafese. Kani matu lakkenna lo tama warkop e siruntu sahaba'na marasa. Warkop, kone. Iya, Pak, makkeda, engka 500 ko. Makkeda, ku bangsa pitu mi ai. De nasoro. Tama warkop, sunna lo anu, saya apa, ya apa? Senna maddeppe. Mari kisu. Tidak sappani anunna cella-cella, de gaga. Terpaksa makkeda. Oh, tapi kuaddi anu, salalaka dompe. Alasanna, naseng KTP ku napole yolo. Titip yolo matu ki lesu. Lettu ni ke molo, omak na. Omak na. Mammula ni marasa naseng mati. Niga mala di kero 500 ku dompe ku ro naseng. Cina teppu. Naseng deje teppu makkutana, Mak. Naseng de wissengi. Lo nakkada, oh, kere metto tu yule kuro bali kampung. Tappa tu yule si. Yeko engka mappakkuro di, Nacennya tuyul malai nidi. Elo addampekki magatti. Oh, bapakna. Maga ko naso, ika dosaku ko sikko ini. Dega dosata ini, mapacciki mana. Na de kasi, aga tu dosamu tu biasa 500.000. Magi ero nasa, cennya tuyul nasa. Ini masa, iya. Iya, napa indo na tuyul e. Timbal-bal. Nah, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ya, sampai lino pasti lagi pengalatan. Tapi ingat, itu semua adalah ujian untuk kita semua. Nah, jadi, jamaah dimuliakan oleh Allah, walani kesimpulan. Keda kadero almarhum, almarhum lesu pammasena Puang Allah Ta'ala. Tentu beliau berbangga, magi nasaba engka anakna kasi ti mani rumah karo engka kasi anakku ti. Ya, jagaika. Dan anaknya juga pasti merasa makkeda dena urogi ya Ustaz. Ya. Magai sukkuni bateku pelihara tomatoakku. Nah, itu. Nah, apa pesan agama kita sebelum saya duduk, Bapak Ibu sekalian? Aga pesanna agamata makkeda, ku mateni tomatoatta. Siapapun itu, almarhum atau almarhumah, engka tu dua tinatajeng, Pak. Iya tu to mate de sebenarnya tu timatajeng. Jangankan orang tua kita, Nabi pun itu selalu kita doakan, padahal to manessa tama suruga, tapi dena pada melo doangi Nabitta. Ini menandakan sebaik apapun orang tetap harus kita doakan. Ya. Aga iyaro tianungnge ro tomatoa ede, yang pertama adalah, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa," assidekkangi. Sidekkangi. Engka masijita pembangunan masjid, makasih ladde, apalagi engka kuro mau membangun air bor, wah, dega coloppo tu appalanna itu seng air bor, dega kale itu. Nasaba 24 jam na dituttu itu appalanna itu, dega kale itu. Yasengnge air-air apa namanya, bungka atau air bor itu. Magai. Bayangkan ku nenung tauwe napake majjenne, nenung 40 hari itu. De napaja lari appalanna iyaro. Tama ku lalenna tane, nenungngi alati. Mantaji appalaseng ko idi. To? Nenung bere-bere, mantaji appalakko idi. Nenung manue, appalakko idi. Jadi 24 jam. Napatoi iye anu de, buah-buahan, anu, tumbuh-tumbuhangnge, appalang tokko idi. Mantaji menre daunna, engkasi bere-bere kuro massu kuro, engkasi appalanna ko idi. Jadi setiap proses itu kita punya pahala di situ. Jadi kongka iyaro massumur bor ku masiji manu, jangan ketinggalan, kada fatta matokka kutu lo tokka ya store. Ya, kenapa besar sekali pahala. Ada masjid kita dalam pembangunan selama dipakai dalam kebaikan, kata tawata koro. Makanya itu orang mati itu mau kembali ke dunia, kenapa? Mega ladde appalanna sedekah jariah, mati ni punnana ni napaja luttu appalanna. Makana palesuki lo massidekka. Karena iyaro tomatoakki, iyaro ibu-ibu e mega iyaro biasa ciccinna pappada parabola. Pa biasa ko towi ta ku botting, manengka cicci pappada to parabola ta dua. Makkedaka, puttuni cara majeppu beppa injinana dulu nekkero jari. Yekku engka mappakkuro ta dua di bolata, yekku mammulani more-more. Biasa ni poso de nulle pasidapi nyawae. Apperi-perini matu makkeda. Mangoloki ku panitia masiji makkeda, "Adani olo ceddi." Makkeda kan saya loka massidekka ku masiji. Ya mati. Ku yas pole maga-magata, appunna-punnatta, ero de wedding malai. De gaga mulai masangadinna itu. Yang terakhir doa. Doa, ello doangi to mateta maneng di. Ya apapun doa kita. Ya aga egi rapi baca, rampe-rampe madecetta itu semua adalah doa untuk orang-orang mati kita. Ko kewettutta jokkaki siare kuburu'na. Kenapa? Orang mati itu cinta suka disiarahi kuburnya. Apa ladde? Apalagi to ripojinna wettunna ku lino, engka norena, engka eppona, engka ana'na iya napoji, jokkaki siare liu wettu napojinna. Iya. Jadi makkeda, jabana pada-pada mi ku bolae. Memang sama-sama sampai doa kita, Al-Fatihah di rumah sampai, Al-Fatihah di kubur sampai, tapi beda rasanya. Beda. Maa matu loka tu le, de tu sempa lesu. Akku Bone, maga mega kasi jamakku manyehe. Kukiringenni bawa dui 1 juta di kerikanitta. Lettu ga? Lettu. Namu dega anakta. Engka anrinna ma, loka tu matu lesu ku Bone. Pak libur moka. Iye na we, alhamdulillah. Lettu ku di Bone, napamperettokki di 1 juta. Mana yang paling baik? Iyagaro anakta lesui nalettokki dui, iyagaro narekki, tapi de nalesu alena. Mana yang paling baik? Namakkeda lalo tomatoe, namuna dega mupamperekka, assalekka muko lisu, massui seddi paneddikku, uddanikku. Makko matu tomatoe. Iya. Jadi aja nangka iyaro istilahna mabela to matena makkeda mate ni, ndak ada hubungan de. Nabitta lagi hampir setiap malam Jumat selalu berziarah kubur. Asal tengnga benni, pura massempajang tengnga benni, jokkani massiara kubur akku Baki ko ni Jumai. Tapi nalena mi Nabitta, tette-tette do kira-kira no, 1:30. Kenapa? Roh akan kembali di mana dia dikuburkan pada malam Jumat tengah malam. Ikuloki siruntu, kala to tau, bona dilanda ka kulo tak, lato ku jokka di kodi Jumai. Laleta anak kia, siruntu kitu. Jokka ni. Jadi nanti mega bicara jokka bawang no. Siruntu de gaul. Siruntu tu. Tapi kan ini mai tau mana kia, aja pada tiba undang, Pak. Mai tau bako. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kinaro kapang mudah-mudahan nafabarakka Puang Allah Ta'ala sekalian, nasaba engka ditu kapang sijang, pa mammula ni mau takko uttuku berarti sijang ni. Oh, jadi ustaz tu ya. Saya kira mudah-mudahan nafabarakka Puang Allah Ta'ala Bapak Ibu sekalian. Sebelum saya duduk, marilah kita kirimkan suratul Fatihah, ikhlaskan kepada alena almarhumah Ibu Hajjah Rosfiana binti Haji Lamputo. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhya almarhumah Ibu Hajjah Rosdiana binti Haji Lamputo. Al-Fatihah. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Inilah yang sempat saya sampaikan pada kesempatan ini, Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan nafabarakka Puang Allah Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dan sebelum